Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, որ այս առաւօտ կարողացաք Տէրոջը տունը գալ միասնաբար իր ծնունդը յիշատակելու։ Յոտնկայս պիտի երգենք 440-րդ երգը կարճ եղանակով։ Ողջոյն մեծ Էմմանուէլին, թող պետութիւնք երկնից երկրպագեն, զայն հռչակեն, արքայ Տէր ամենից։ Երկրպագեն, զայն հռչակեն, արքայ Տէր ամենից։ Թող մեր երկրին լեզուք ամէն ըլլան հոսայնակից, անոր փառք տան, զայն ընդունին, արքայ Տէր ամենից։ Անոր փառք տան, զայն ընդունին, արքայ Տէր ամենից։ Ո՛յ երբ պիտի մենք զայն պաշտենք ի մէջ գնդաց երկնից, անոր երգենք ու զայն կոչենք, արքայ Տէր ամենից։ Անոր երգենք ու զայն կոչենք, արքայ Տէր ամենից։ Մինչ ոտքի ենք, մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 6, Խոստացեալ Փրկիչ։ Եւ քու կին ու կնոջ մէջտեղ, եւ քու սերունդիդ ու անոր սերունդին մէջտեղ թշնամութիւն պիտի դնեմ, ան քու գլուխդ պիտի ջախջախէ, եւ դուն անոր գարշապարը պիտի խայթես։ Իշխանութիւնը Յուդայէ պիտի չպակսի, ոչ ալ անոր ոտքերուն մէջտեղէն օրէնսդիրը, մինչեւ որ Սէլով գայ, ու ժողովուրդները անոր պիտի հնազանդին։ Վասն զի մեզի մանուկ մը ծնաւ, մեզի որդի մը տրուեցաւ, եւ իշխանութիւնը անոր ուսին վրայ պիտի ըլլայ, ու անոր անունը պիտի կոչուի Սքանչելի, Խորհրդակից, Հզօր Աստուած, Յաւիտենականութեան Հայր, Խաղաղութեան Իշխան։ Եւ դուն, ով Բեթղեհէմ Եփրաթա, թէեւ Յուդայի հազարաւորներուն մէջ ըլլալու պզտիկ ես, բայց քեզմէ պիտի ելլէ ինծի ան, որ Իսրայէլի վրայ իշխան պիտի ըլլայ, ու անոր ելքը ի հինուց, յաւիտենական օրերէն է։ Եւ որդի մը պիտի ծնանի ու անոր անունը Յիսուս դնես, քանզի անիկա իր ժողովուրդը իրենց մեղքերէն պիտի փրկէ։ Եւ այնտեղ հովիւներ կային դաշտին մէջ կեցած, որոնք իրենց հօտերուն գիշերուան պահպանութիւնը կ'ընէին։ Եւ ահա Տէրոջը հրեշտակը անոնց վրայ իջաւ, ու Տէրոջը փառքը անոնց բոլորտիքը ծագեցաւ, ու խիստ շատ վախցան։ Եւ հրեշտակը ըսաւ անոնց. «Մի վախնաք, վասն զի ահա ես ձեզի մեծ ուրախութեան աւետիս կու տամ, որ բոլոր ժողովուրդին պիտի ըլլայ»։ Վասն զի ահա ձեզի այսօր Փրկիչ մը ծնաւ Դաւիթի քաղաքին մէջ, որ Օծեալ Տէր է։ Եւ այս ձեզի նշան մը ըլլայ. մանուկ մը պիտի գտնէք գանձարուով փաթթուած ու մսուրի մէջ պառկած։ Եւ իսկոյն այն հրեշտակին հետ երկնային զօրքերու բազմութիւն մը եղաւ, որոնք զԱստուած կ'օրհնէին ու կ'ըսէին. Երկնքի բարձրութեան մէջ Աստուծոյ փառք, երկրի վրայ խաղաղութիւն, մարդոց մէջ հաճութիւն։ Ու եղաւ որ երբ հրեշտակները անոնցմէ երկինք վերցան, հովիւները իրարու ըսին. «Եկէք մինչեւ Բեթլեհէմ երթանք ու տեսնենք, թէ ինչ է այս եղած բանը, զոր Տէրը մեզի ցուցուց»։ Ու եկան արտօնօք եւ գտան Մարիամը ու Յովսէփը եւ մսուրին մէջ պառկած մանուկը։ Ու երբ տեսան, իմացուցին այն խօսքին վրայով, որ այս մանուկին համար իրենց զրուցուեցաւ։ Եւ ամէնը որ կը լսէին, կը զարմանային այն բաներուն վրայ, զորոնք հովիւները իրենց կը զրուցէին։ Բայց Մարիամ այս ամէն բաները կը պահէր ու իր սրտին մէջ կը մտածէր։ Եւ հովիւները դարձան, կը փառաւորէին ու կ'օրհնէին զԱստուած այն բաներուն համար, զորոնք լսեցին ու տեսան, ինչպէս իրենց զրուցուած էր։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Ով Տէր, մենք ալ ուրախութեամբ կը մօտենանք շնորհաց գահիդ առջեւ, սրտանց փառք տալու, շնորհակալութիւններ յայտնելու քու կատարած մեծ գործիդ համար։ Շնորհակալ ենք, որ մեզ սիրեցիր եւ Տէր, մեր սիրոյն համար Տէր Յիսուս աշխարհ եկաւ։ Փառք կու տանք, որ այս պահուան մէջ համախմբուած ենք միաբերան, քեզ կը պաշտենք, կ'երկրպագենք քու մեծանունդ, կը մեծարենք քու անունդ, սուրբ անունդ, որ մեր վրայ կոչուեցաւ։ Այո, Տէր, մեր սրտերուն եւ մեր ճակտին վրայ գրուած է. «Դուն սքանչելի փրկիչ ես, Տէր եւ թագաւոր ես մեր սրտերուն մէջ եւ կը կառավարես մեր սրտերը, նաեւ բիւրաւորներու սրտերը»։ Փառք կու տանք, որ քեզ նմանը եկած չէ, ոչ ալ պիտի գայ, Տէր Յիսուս, փառք կու տանք, կը խոնարհինք, դուն Աստուած ես։ Մենք ալ Թովմասին հետ միասին, Տէր, կը ծնրադրենք եւ կ'ըսենք. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս»։ Փառք կու տանք, փառք կու տանք խօսքիդ համար եւ այս օրհնեալ առիթին համար, որ կրցանք, Տէր, դարձեալ հաւաքուիլ, եւ այս պահը յատուկ պահ մըն է մեզի համար, կը յիշենք, Տէր, քու սէրդ, քու աշխարհ գալդ, կը յիշենք քու առաքելութիւնդ եւ այն մեծ գործը, զոր կատարեցիր խաչին վրայ։ Այո, Տէր, այս բոլորը մեր սիրոյն եղաւ։ Քու գահդ թողեցիր, խոնարհեցար, որպէսզի մեզ բարձրացնես։ Շնորհակալ ենք, որ մենք քու մէջդ, Տէր Յիսուս, խիստ բարձր դիրք ունինք, քու մէջդ ենք, ապահով ենք, ուրախ ենք, երջանիկ ենք։ Այո, Տէր, փառք կու տանք քու սքանչելի գործերուդ համար, զորոնք կատարած ես, կը կատարես եւ պիտի կատարես։ Դուն կենդանի ես, ողջ ես, անոր համար գիտենք, որ դուն դարձեալ պիտի գաս, որովհետեւ կրնաս գալ, կ'ապրիս մեր սրտերուն մէջ։ Եւ Տէր, փառք կու տանք, որ յաւիտենական կեանքի յոյսով կը ներշնչես քու զաւակներդ։ Փառք կու տանք, որ կեանքի դժուարութիւնները, նեղութիւնները մեզ չեն ընկճեր, յուսախաբ չեն ըներ, հապա միշտ մեր գլուխը բարձր, քեզմով կը պարծենանք եւ քեզմով կ'ապրինք, կը քալենք եւ կ'ապրինք քեզի համար։ Կրնանք ապրիլ քեզի համար, որովհետեւ քու շնորհքդ մեծ եղաւ մեր կեանքերուն մէջ։ Ով Տէր, կ'աղօթենք, որ այս օրերուն խօսիս մարդոց սրտերուն մէջ, քու հոգիովդ գործես, որպէսզի մինչ անոնք կը յիշատակեն քու ծնունդդ, արթննան, զգաստանան, գիտակցութեամբ քեզ դիմաւորեն, իրենց սրտերու մէջ հրաւիրելով քեզ որպէս Փրկիչ եւ Տէր։ Այս վերջին չար օրերու մէջ շատերու այցելես, ով Տէր, եւ քու այս յիշատակի ծնունդդ իրապէս փորձառութիւն մը ըլլայ իրենց կեանքերու մէջ եւ քեզ ունենան որպէս Փրկիչ, Տէր եւ Թագաւոր։ Ով Տէր, այս պահը սկիզբէն մինչեւ վերջ ձեռքերուդ կը յանձնենք, առաջնորդես, պատրաստես մեր մտքերը, լուսաւորես մեր մտքերը, դուն որ ըսիր՝ «Լոյս ըլլայ», կ'աղօթեմ, որ այս առաւօտ մեր բոլորին մտքերը լուսաւորելով, այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել, լաւ ըմբռնենք եւ, Տէր, մխիթարուինք, զօրանանք, քաջալերուինք եւ այսպէս մեր կեանքը շարունակենք քեզի համար ապրելով։ Յիշէ մեր հիւանդները, Տէր, անոնք, որոնք մեր մէջ են, անոնք, որոնք անկողինի կը ծառայեն։ Յիշէ բոլոր անոնք, որոնք, Տէր, ֆիզիքապէս կը տառապին, ցաւեր ունին, իրենց մօտ երթաս, ներկայութեամբդ քաղցրացնես բոլորին կեանքերը։ Նաեւ, Տէր, այն երկիրներու մէջ, ուր քու զաւակներդ կը հալածուին իրենց հաւատքին համար, այդպիսիներուն ալ քու Հոգիովդ զօրացնես եւ ամրապնդես բոլորին հաւատքը։ Յիշէ, Տէր, նաեւ մեր հայրենիքը, խղճա մեր ժողովուրդին վրայ։ Քու, Տէր, գթառատ ողորմութիւնդ կը խնդրենք եւ հրաշքներդ, որպէսզի, Տէր, կարենանք ազգովին ալ քեզի մօտ ըլլալ, մաքուր, ուղիղ սրտով քեզի հետ քալել եւ Աւետարանի բարի լուրը տարածել մեր շուրջը գտնուող ժողովուրդներուն։ Այսպէսով փառաւորուիս նաեւ մեր ժողովուրդին մէջ եւ միջոցով։ Փառքիդ համար կը խնդրենք այս բոլորը։ Ամէն։ Ամէն։ Մեր փառաբանութիւնը շարունակենք երգելով 386-րդ երգը, «Լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք նորածին արքային փառք»։ Լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք նորածին արքային փառք, բերաւ մեզ խաղաղութիւն, Աստուծոյ հետ հաշտութիւն։ Ազգեր, դուք ալ ցնծագին, միացէք անոնց երգին, ըսէք մէջ Բեթլեհեմի, ծնաւ Տէրն տիեզերքի։ Լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք նորածին արքային փառք։ Քրիստոս, զոր երկինք պաշտէր, յաւիտեան ուր կը տիրէր, ժամանակն իր երբ հասաւ, կոյսէ մը խոնարհ ծնաւ։ Ծածկեց իր աստուածութիւն, մարմնոյն մէջ տկար մարդուն, հաճեցաւ աշխարհ իջնել, Քրիստոս մեր Էմմանուէլ։ Լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք նորածին արքային փառք։ Փառք իշխան խաղաղութեան, փառք արեւ արդարութեան, բերաւ լոյս կեանք ամէնուն, դեւոց վրայ բժշկութիւն։ Թողուց իր փառք երկնային, որ մարդիկ ալ չմեռնին, ծնաւ որ մարդ բարձրանայ, վերստին ծնունդ ունենայ։ Լսեցէք, կ'երգեն հրեշտակք նորածին արքային փառք։ Մեր փառաբանութիւնը շարունակենք երգելով 507-րդ երգը, «Փոքրիկ քաղաք Բեթլեհեմի»։ Փոքրիկ քաղաք Բեթլեհեմի, պարապունք առ դուք։ Հռչակեցէք սուրբ ծնունդ, ով դուք ջահեր այգու, փառք ի բարձունս Աստուծոյ, երկիր խաղաղութիւն։ Ինչպէս լռիկ ու խաղաղիկ տրուած է այս շնորհք, սքանչելի աստուածային, փառք սուրբ անուան անոր։ Այսպէս տայ մարդուն սրտին մեր Տէրն յաւիտենից, անպատմելի սիրով անհուն օրհնութիւններ երկնից։ Ով սուրբ մանուկ Բեթլեհեմի, իջիր մեզի այսօր, թող սկսի մեր մէջ նոր կեանք, ծնունդդ նոր հզօր։ Անթիւ սրբոց հետ մեր ալ թրթռաքն առ ոսկեթել, անշուտ եկուր, բնակէ մեր մէջ, Տէր մեր Էմմանուէլ։ Փառք Տէրոջ։ Մեր վերջին փառաբանութիւնը պիտի ըլլայ 538-րդ երգը, «Թողուցիր երկնից թագն ու գահ փառաց, վար իջար ինծի համար»։ Թողուցիր երկնից թագն ու գահ փառաց, վար իջար ինծի համար։ Բայց ի Բեթլեհեմ չկար վայր մը բաց, ծնունդիդ տեղ մը ըլլայ։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Եկուր սրտիս մէջ, ով Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Արձագանգ տուին երկինք ու աշխարհ, երգեցին երբ հրեշտակներ, բայց մսուրին մէջ ծնունդդ խոնարհ դիտեցին անասուններ։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Եկուր սրտիս մէջ, ով Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Դուն եկար աշխարհ, ով Բանդ կենդանի, որ քու կիններդ ազատին, ծաղրանքի մահուան ըրին արժանի եւ Գողգոթայի խաչին։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, սրտիս մէջ տեղ կայ քեզի։ Անգամ ալ երկինք պիտ' արձագանգեն, յաղթութեամբ երբ նորէն գաս։ Դուն կանչէ զիս, Տէր, ձայնովդ երկինքէն, որ քու քովդ ինծի տեղ տաս։ Եկուր սրտիս մէջ, Տէր Յիսուս, Շնորհակալ ենք, քոյրեր։ Կ'ողջունեմ ձեզ Տէր Յիսուսի անունով եւ անոնք, որոնք մեզ կը դիտեն համացանցի միջոցով, թող Աստուծոյ խաղաղութիւնը բոլորիդ վրայ հանգչի եւ Աստուծոյ խօսքէն հատուած մը պիտի կարդամ եւ ետքը պիտի անցնինք մեր այսօրուայ խորհրդածութեան, որ է «Եւ Բանը մարմին եղաւ»։ Ուրեմն պիտի կարդամ Յովհաննու առաջին գլուխին 1-էն 4 համարները, ետքը համար մըն ալ պիտի կարդամ, 14-րդ համարը։ Յովհաննու 1, 1-էն 4։ Սկիզբէն էր Բանը, ու Բանը Աստուծոյ քով էր, եւ Բանը Աստուած էր։ Անիկա սկիզբէն Աստուծոյ քով էր։ Ամէն բան անով եղաւ, եւ առանց անոր բան մը չեղաւ, ինչ որ եղաւ։ Կեանքը անով էր, ու կեանքը մարդոց լոյսն էր։ 14-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ Բանը մարմին եղաւ ու մեր մէջ բնակեցաւ, եւ անոր փառքը տեսանք Հօրմէն միածնի փառքին պէս, շնորհքով ու ճշմարտութիւնով լեցուն»։ Քրիստոսի ծնունդը օրհնութիւններու դուռ բացաւ բոլոր մարդոց համար անխտիր եւ ճամբայ Աստուծոյ մօտենալու ու զայն ճանչնալու, անոր հետ հաղորդակցելու։ Ինչ մեծ եւ փառաւոր օրհնութիւններ մեր վրայ առատօրէն տեղացին Աստուծոյ հաշուոյն։ Մարդուն կը տրուի բոլորը Աստուծոյ շնորհքով։ Յովհաննէս առաքեալ Յիսուսի ծնունդի մասին մանրամասնութեամբ չի նկարագրեր, սակայն սքանչելիօրէն կարդացուած համարին մէջ կը նկարագրէ անոր մարմնացումը։ «Եւ Բանը մարմին եղաւ ու մեր մէջ բնակեցաւ»։ Առաջ որ մարմին առնէր, ո՞վ էր ան։ 1-էն 4-րդ համարներու մէջ կարդացինք։ Սկիզբէն Բանը, Լոգոս, խօսքը, Աստուծոյ քով էր, եւ խօսքը Աստուած էր։ Յունարէն բնագիրին մէջ ին պրոս որ կ'ըսէ, Աստուծոյ քովը չէ, հապա ասպէս դիմացը, նոյն միտքը, նոյն խորհուրդը, հաւասար, առանց որեւէ տարբերութեան, ին պրոս, նոյն ծրագիրը, նոյն նպատակը մարդոց փրկութեան համար։ Եւ երբ կը կարդանք, Աստուած ըսաւ. «Մեր պատկերին եւ մեր նմանութեանը մարդը ստեղծենք», հոն էր Աստուած, երրորդութիւնը։ Ուրեմն, սկիզբէն էր, Աստուծոյ քով էր, ամէն բան անով եղաւ, եւ առանց անոր բան մը չեղաւ։ Աստուած էր։ Եհովայի կարծեցեալ վկաները փոխած են այս առաջին հատուածը։ Աստուած մըն էր։ Յիսուս Աստուած մը չէ, ուրիշ աստուածներու նման կողքին։ Աստուած է, միակ ճշմարիտ Աստուածը։ Ամէն բան անով եղաւ, կեանքը անով էր, մարդոց լոյսն էր։ Ո՞վ։ Բանը, Յիսուս, մարմնացեալ Յիսուս։ Ինչո՞ւ համար պէտք էր Բանը, Աստուած, Որդին Աստուած, մարմին առնէր։ Աստուծոյ փրկութեան ծրագիրին մէջ անհրաժեշտ էր։ Մարդուն փրկութեան համար անմեղ մէկը պէտք էր մեռնէր, զոհուէր, կեանքը տար, որտեղ մեղքին վարձքը մահ է։ Ուրեմն, մեղաւոր մարդուն կեանք տալու համար անմեղ մէկը իր կեանքը տալու էր։ Աստուած սէր է եւ չուզեց, որ մարդը մեղքի տիղմին մէջ մեռած մնայ։ Անմեղ մէկը միայն Աստուած է։ Չի գտնուեցաւ պատմութեան մէջ անմեղ մէկը, որպէսզի կարենայ մարդուն համար իր կեանքը տալ։ Չի գտնուեցաւ։ Ադամէն սկսեալ, Աբրահամէն, Դաւիթէն, անցնելով Մովսէսէն, մէկը չգտնուեցաւ։ Սակայն Աստուած հոգի է, ուրեմն պէտք է մարմին առնէր, որպէսզի մարմինով մեռնէր։ Որդին Աստուած մարմնացաւ, մարմին հագաւ, եւ որպէս անմեղ գառնուկ, անարատ գառնուկ աշխարհ եկաւ։ Այդպէս չըսա՞ւ Յովհաննէս Մկրտիչ, երբ հեռուէն տեսաւ Յիսուսը. «Ահա Աստուծոյ գառը, գառնուկը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ»։ Հին ուխտի տնտեսութեան մէջ անասուններու արիւնը չկրցաւ մեղքերը վերցնել։ Եթէ կարդանք Եբրայեցւոց գիրքը, նամակը, 1-էն 5, այսպէս կ'ըսէ. «Քանզի օրէնքը գալու բարիքներուն շուքը ու ոչ թէ այն բաներուն բուն կերպարանքը ունենալով, միշտ ամէն տարի մատուցուած նոյն զոհերով երբեք չկրնար կատարեալ ընել զանոնք, որ կը մօտենան։ Ապա թէ ոչ պիտի չդադրէին մատուցուելէն, պաշտօն մատուցանողներուն մէկ անգամ մաքրուելէն ետեւ ալ մեղքի վրայով խղճմտանքի յանդիմանութիւն մը չունենալուն համար, բայց անոնցմով ամէն տարի մեղքերու յիշատակութիւն կ'ըլլար, վասն զի նոխազներուն ու ցուլերուն արիւնը չկրնար մեղքերը վերցնել։ Անոր համար իր աշխարհ մտնելու ատենը կ'ըսէ. «Զոհ ու ընծայ չուզեցիր դուն, հապա ինծի մարմին մը պատրաստեցիր»։ Որդին Աստուած մարմին հագաւ եւ մեր մէջ եկաւ, եւ Բանը մարմին եղաւ։ Յիսուսի մարմնացումին մէջ ամենակարեւոր դասը, սիրելիներ, որ յաճախ կ'ըսենք, կը կրկնենք, ամենակարեւոր դասը խոնարհութեան դասն է, հեզութեան դասն է։ Աստուած մարմին առաւ։ Եթէ Յիսուս Աստուած ըլլալով կը խոնարհի, ես եւ դուն ի՞նչ ըսելու ենք։ Ի՞նչ ըսենք։ Հպարտութեամբ ապրինք մեր եսին, մեր եսը պաշտելով, անձնատուր ըլլալով եսին։ Ի՞նչ կը խորհիք, այդպէ՞ս պէտք է ընենք։ Եթէ Յիսուս խոնարհեցաւ, մենք ալ պէտք է խոնարհինք։ Ի՞նչ բան ունինք, որով հպարտանալու ենք, այդ բաներով։ Կա՞յ բան մը մեր մէջ, որ պէտք է հպարտանանք անով, ըսենք. «Նայիր, ես տարբեր եմ քեզմէ»։ Բան մը չունինք, բան մը չունինք։ Հաւատացէք, բան մը չունինք։ Ափ մը հող ենք միայն։ Սակայն մեր անմահ հոգին Աստուած սիրեց եւ ուզեց այդ հոգին փրկել։ Իսկութեան մէջ մենք բան մը չունինք հպարտանալու։ Անոր համար առաքեալը կը խօսի հեթանոսները եւ յոյները, միասին իմաստասէրները, անոնց վիճակը նկարագրելով, հրեաները առանձնաշնորհեալ ժողովուրդ մըն էին։ Հեթանոսները շնորհքին արժանացան, անարժանի են երկուքն ալ, անոր համար վերջաւորութեան, երբ այդ երկու դասակարգի պատկանողներուն կը նկարագրէ, կ'ըսէ. «Ան որ կը պարծենայ, թող Տէրոջմով պարծենայ»։ Ոչ հրեան բան մը ունի պարծենալիք, ոչ ալ յոյն իմաստասէրները։ Ի՞նչ էր պատճառը այս խոնարհութեան։ Սէրը։ Սէրը, Աստուած սէր է, եւ մեր սիրոյն աշխարհ եկաւ։ Ի՞նչը սիրեց։ Մեր մէջ ի՞նչ կար, որ սիրեց։ Մեր հոգին, անոր պատկերով ստեղծուած անձը, անմահ հոգին, Աստուած այդ սիրեց։ Խոնարհիլ կ'ենթադրէ ծառայ ըլլալ։ Մեր Տէրը ըսաւ. «Ես չեկայ ծառայութիւն ընդունելու, այլ ծառայելու»։ Խոնարհութիւնը, սիրելիներ, Յիսուս որպէս հանդերձ հագնելով չեկաւ, հապա մարմնացուց խոնարհութիւնը։ Մենք խոնարհութիւնը երբեմն որպէս հանդերձ կը հագնինք։ Ուզած ատեննիս կը հագնինք եւ կը ձեւացնենք, թէ խոնարհ ենք, եւ ուզած ատեննիս կը հանենք մեր վրայէն։ Յիսուս այդպէս չըրաւ։ Խոնարհութիւնը հանդերձ մը չէ։ Խոնարհութիւնը ներքին վիճակ մըն է, որ մեր վարմունքով կ'արտայայտենք, մեր խօսքերով, մեր դիրքորոշումով, գործերով։ Յիսուս յօժարեցաւ խոնարհիլ։ Այնպէս որ մենք ալ պէտք է խոնարհինք։ Մեր յարաբերութեան ընթացքին շարունակ յիշելու ենք այս յատկութիւնը, այս առաքինութիւնը։ Այնպէս որ Յիսուսէ սորվինք, ան որ բարձր էր, վերէն իջաւ, մենք արդէն վար ենք, վար մնանք եւ հեզութեամբ իրեն հետ քալենք։ Աստուած ինքզինք ճանչցուց խոնարհութեան միջոցով։ Աստուծոյ մասին գիտցանք, որովհետեւ Յիսուս աշխարհ եկաւ, խոնարհեցաւ։ Աստուած վերն է, իսկ մենք վարը։ Ի՞նչ պիտի գիտնանք բարձրերու մէջ բնակող Աստուծոյ մասին։ Հիմա գիտենք, որովհետեւ Յիսուս խոնարհեցաւ։ Գիտցանք, թէ ամենակարողը ով է։ Ո՞վ է Աստուած, Աստուած ո՞վ է։ Անոր միտքը հասկցանք, որովհետեւ մէկը մարմին առաւ, Բանը խոնարհեցաւ։ Աստուծոյ սէրը, ողորմութիւնը, սրբութիւնը, արդարութիւնը գիտցանք, որովհետեւ Յիսուս մարմին առաւ։ Մարգարէն Աստուծոյ կ'ըսէ. «Երանի թէ երկինքը ճեղքելով վար իջնէիր»։ Եւ Բանը մարմին եղաւ, վար իջաւ, վար իջաւ։ Երբ ժամանակը լեցուեցաւ, Յիսուս մարմին հագաւ, մսուրին մէջ դրուեցաւ եւ հրեշտակներուն աւետիս տուին, հրեշտակները հովիւներուն, ետքը Յիսուս փրկիչ եղաւ եւ Աւետարանի բարի լուրը տարածուեցաւ, մեծ օրհնութիւններու դուռեր բացաւ, որովհետեւ Յիսուս աշխարհ եկաւ։ Փիլիպպոս ըսաւ. «Հայրը մեզի ցուցուր»։ Տէրը ի՞նչ պատասխանեց. «Ան որ զիս տեսաւ, Հայրը տեսաւ»։ Այո, Յիսուսի խոնարհութիւնով մենք Հայրը ճանչցանք, փառք կու տանք ասոր համար։ Մարմնացեալ Յիսուս Աստուծոյ պատկերն էր, իր սրբութիւնով, սիրով, արդարութիւնով, ամենակարողութիւնով, ամենագիտութիւնով։ Ան ըսաւ. «Հայրս մինչեւ հիմա կը գործէ, ես ալ կը գործեմ»։ Աստուած ինքզինք ճանչցնել ուզեց մեզի, եւ այդ կարելի էր միայն ան մարմին առնելով, եւ Բանը մարմին եղաւ։ Եթէ Յիսուս մարմին չառնէր, մենք տգէտ պիտի մնայինք Աստուծոյ նկատմամբ։ Տգիտութեան մէջ արդէն թաղուած էինք, պիտի մեռած մնայինք, պիտի չգիտնայինք։ Յիսուսի մարմին առնելը ամէն ծնող մարդու պէս չէր։ Կուսական ծնունդ էր։ Կը յիշէք Ծննդոց գիրքին մէջ, երբ Աստուած օձին վճիռը, սատանային վճիռը արձակեց, 3-րդ գլուխին 15-րդ համարին մէջ, շատեր նկատի չեն առներ, կ'ըսէ. «Եւ քուկին ու կնոջ մէջտեղ, եւ քու սերունդիդ ու անոր սերունդին մէջտեղ թշնամութիւն պիտի դնեմ, ան քու գլուխդ պիտի ջախջախէ, եւ դուն անոր գարշապարը պիտի խայթես»։ Այս խօսքերը, երբ որ ըսաւ օձին, Ադամ ու Եւան հոն էին, Ադամն ալ հոն էր։ Բայց ի՞նչ կ'ըսէ, կնոջ, կնոջ կ'ըսէ, կնոջ սերունդը, որտեւ Յիսուսի ծնունդը մարդկային միջամտութիւն չի կար։ Նշմարա՞ծ էք ասիկա։ Ադամ հոն էր, Բայց Տէրը կ'ըսէ. «Քուկին եւ անոր սերունդի մէջտեղ թշնամութիւն պիտի դնեմ, ան եւ քուկին ու կնոջ մէջտեղ»։ Կը տեսնէ՞ք, կնոջ մէջտեղ։ Ադամ հոն էր, այո, կնոջ սերունդէն։ Ադամ մարդկային սերունդէն եղող մարդու միջամտութեամբ չէր Յիսուսի, Աստուծոյ մարմին առնելը։ Կոյսէ ծնաւ, կոյսէ ծնաւ, առանց մեղքի, այսինքն մեղաւոր բնութիւն չունէր։ Ամէն մարդու խոստովանութիւնն է. «Մայրս զիս մեղքով յղացաւ»։ Բայց Յիսուսի համար ոչ։ Յիսուսի համար կարդանք. «Հոգին Սուրբ քու վրադ հովանի պիտի ըլլայ։ Այն քեզմէ ծնած մարդը սուրբը, սուրբ է, բայց անունը Յիսուս, Փրկիչ է։ Աստուծոյ օծեալն է, սուրբն է»։ Յիսուս ոչ թէ սուրբ եղաւ, այլ սուրբ ծնաւ, սուրբ ծնաւ։ Անոր համար անոր կատարած փրկագործութիւնը ընդունելի է։ Սուրբ եւ անարատ արիւն մը թափուած է։ Զոհուողը, կեանք տուողը Յիսուս է։ Աստուած ինք անձամբ մեղքին հարցը լուծեց։ Յիսուսի ծնունդը եզակի է, որովհետեւ միայն Յիսուսի ծնունդի առիթով երկինքի հրեշտակները երգեցին։ Գերբնական դէպք մըն է այս։ Պատմութեան մէջ եղած չէ։ Երկինքի երգչախումբը վար եկաւ երգելու համար, երբ երկինքի թագաւորը վար իջաւ մսուրի մէջ ծնելու համար։ Որքան փառք կու տանք։ Միակ անձն է, որուն ծնունդով իր վրայ կատարուած բոլոր մարգարէութիւնները կատարուեցան։ Այո, մեր Փրկիչը ճշմարիտ դէպք մըն է, դէմք, դէմք, անձնաւորութիւն մըն է, Աստուած մարմին առաւ։ Անոր կը վկայեն բոլոր մարգարէները, այդպէս կը կարդանք Հին Կտակարանի մէջ, բոլոր մարգարէները անոր կը վկայեն։ Էմաուսի ճամբուն վրայ եւս Յիսուս ըսաւ. «Ով թուլասիրտներ, չէ՞ որ մարգարէները իմ մասիս խօսեցան»։ Երբեմն մենք ալ այդպէս կ'ըլլանք։ Կը մոռնանք, թուլասիրտ կ'ըլլանք։ Այո, բոլոր մարգարէները։ Միակ անձն է, որուն անունին մէջ զօրութիւն կայ։ Երբ ան մսուրին մէջ կը պառկէր, միեւնոյն ատեն բոլոր աշխարհը կը կառավարէր։ Փոփոխութիւն մը չեղաւ, երբ Աստուած մարմին առաւ։ Եւ Յիսուս ինք ըսաւ. «Իմ անունովս ինչ որ խնդրէք, պիտի տամ»։ Հին ատեն հարցում մը կար միշտ, շարունակ հարցում մը կար, եւ հրեաները շուարեցուցած էր այս հարցումը. «Ո՞վ կը կարծէք, որ է Յիսուս։ Ո՞վ կը կարծէք»։ Ըսին. «Դաւիթի որդի։ Դաւիթի որդի է»։ Եթէ Դաւիթի որդի է, ինչպէ՞ս Դաւիթ կ'ըսէ. «Տէրը իմ Տէրոջս ըսաւ. "Նստէ իմ աջ կողմս"»։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այս։ Այո, ամէն բան անով եղաւ, եւ առանց անոր բան մը չեղաւ, ինչ որ եղաւ։ Կեանքը անով էր։ Կեանք, կեանք։ Աս տիեզերքը կեանք եթէ կայ, անով էր, անով։ Միակ անձը, որ մարդուն կեանք կու տայ, Յիսուս է։ Յիսուս։ Ինչո՞ւ համար, որտեւ կեանքը անով էր։ Իր մէջ էր կեանքը եւ տուաւ։ Յիսուս ոչ թէ կեանքի մասին կը խօսի, հապա կեանքը ինքն է։ Մենք կը խօսինք կեանքի մասին եւ կ'առաջնորդենք դէպի կեանք, դէպի Յիսուս, բայց Յիսուս ինքն է, կեանքն է։ Ան որ Որդին ունի, կեանք ունի, եւ ան որ Աստուծոյ Որդին չունի, կեանք չունի։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Այս է վկայութիւնը, թէ Աստուած մեզի յաւիտենական կեանք տուաւ, եւ այդ կեանքը անոր Որդւոյն մէջ է»։ Ան որ Որդին ընդունած է, կեանք ունի։ Հիանալի է մեր Փրկչին ծնունդը։ Կեանք տալու եկաւ։ Ոչխարներս իմ ձայնս կը լսեն ու իմ ետեւէս կու գան, ու ես անոնց յաւիտենական կեանք կու տամ։ Գտնուա՞ծ է պատմութեան մէջ մարգարէ մը, կրօնքի հիմնադիր մը, որ ըսած է. «Ես կեանք կու տամ»։ Ոչ մէկը։ Բայց Յիսուս, աշխարհ եկող Աստուած Որդին, կեանք կու տայ։ Ուրեմն, Յիսուս մարմին առաւ, որպէսզի իր զոհաբերութեամբ մեզի կեանք տայ։ Մենք գիտակցութեամբ կ'ուրախանանք։ Մեզի համար ուրախ օրեր են այս օրերը, թէեւ ամէն օր ուրախ ենք իրմով, անոր կասկած չի կայ։ Երբ կը յիշենք անոր ամենագիտութիւնը, թէ ան Աստուած է, ունինք Աստուած, մեզի հետ է Աստուած, շարունակ մեզի հետ է, անոր համար մենք ուրախ ենք, խաղաղ ենք, բայց այս օրերուն անոր ծնունդը, Յիսուսի ծնունդը տօնելով կ'ուրախանանք, գիտակից ենք, ինչպիսի տօն մը կը տօնենք, կ'ուրախանանք մեր Փրկչին ծնունդով։ Յիսուս մարմին առնելով, այս ալ ուրիշ ճշմարտութիւն մըն է, որ մեզ կը մխիթարէ, մարդուն վիճակէն կը հասկնայ։ Կը հասկնայ։ Մարդուն կրած բոլոր նեղութիւնները ինք ալ կրեց։ Ինք ալ կրեց։ Անօթեցաւ, անարգուեցաւ, հաւատացէք, մեզմէ ոչ մէկը Յիսուսի նման անարգուած է, երբ մարմինի մէջ էր։ Լուռ կեցաւ, կրեց ամէն տեսակ զրկանքներ, այնպէս որ երբ ես կ'աղօթեմ Յիսուսին, գիտեմ, որ ան կը հասկնայ զիս։ Այո, ան Աստուած է, սակայն իր աստուածութիւնը գործածեց մարդոց համար, երբ հրաշքներ կատարեց։ 5000-ը երբ կերակրեց, երբ ըսաւ. «Քու մեղքերդ ներուած են քեզի», երբ անդամալոյծին ըսաւ. «Մահիճդ առ ու քալէ», երբ կոյրերուն աչքերը բացաւ, երբ ըսաւ. «Ես եմ կենաց ջուրը, կենաց հացը», աստուածութիւնը յայտնեց, սակայն փորձութեան ժամանակ իր աստուածութիւնը չգործածեց։ Սատանային եւ անոր կողմէ եկած բոլոր փորձութիւններուն որպէս որդի մարդոյ յաղթեց։ Ուրեմն ցաւեցաւ։ Խօսքը, Բանը մարմին առնելով, մարմինով ծածկուեցաւ, իր աստուածութիւնը ծածկեց, սակայն չպակսեցաւ, չգործածեց սատանային յաղթելու համար, կեանքի փորձութիւններուն առջեւ կամ անոնց յաղթելու համար, յաղթական դուրս գալու համար իր աստուածութիւնը չգործածեց, այլապէս Յիսուս մեր օրինակը պիտի չըլլար։ Պիտի ըսենք. «Ան Աստուած է, իմ հալէս չի հասկնար, ինչ կը քաշեմ չի հասկնար, միայն թող հասկնայ ինչ վիճակներու մէջ է կ'անցնիմ»։ Ոչ, ամէն բան գիտէ, մեզի պէս մարմինով ապրեցաւ եւ ցաւեցաւ, անօթեցաւ, անհունը սահմանափակ եղաւ։ Կարդացուած Եբրայեցւոց 10-րդ գլուխի մէջ Յիսուսի մարմին առնելու անհրաժեշտութիւնը կը տեսնենք։ Յիսուս մասնակից եղաւ մարմինին ու արիւնին, մասնակից եղաւ կատարեալ մարմին առնելով, որպէսզի մահովը փճացնէ զանիկա, որ մահուան իշխանութիւն ունէր, սատանան։ Ուրեմն, Յիսուսի ծնունդը անհրաժեշտ էր, որպէսզի կարելի ըլլար մահ ճաշակել, եւ Բանը մարմին եղաւ։ Աստուած մեզի եկաւ, այցելեց։ Այդպէս չ'ըսեր, Աստուած կ'ըսէ, մեզի այցելութեան եկաւ Զաքարիա քահանայապետը տաճարին մէջ։ Վերէն եկող արեգակը կ'ըսէ, մեզի այցելութեան եկաւ։ Ուրեմն, Յիսուսի ծնունդը, որ մեր հոգիները կը հրճուեցնէ, գիտնանք ինչպիսի փրկիչ մը ունինք։ Ուրա՞խ ես, մէկը ունիս, որ քու վիճակէդ կը հասկնայ։ Եթէ առանձին ալ ըլլաս, ցաւերու մէջ ալ ըլլաս, Բեթլեհէմի մէջ ծնող մանուկը՝ Տէր Յիսուս Քրիստոս, ամէն բան գիտէ։ Կը հասկնայ մեր վիճակէն, որովհետեւ ան մեր նման մարմին հագաւ։ Ինչպէս չուրախանանք, ինչպէս չուրախանանք, երբ Յիսուս աշխարհ գալով մեզ Հօրը հետ հաշտեցուց։ Ճանչցանք Հայրը, ճանչցանք Հայրը։ Անոր շնորհքը, անոր սէրը, ողորմութիւնը, գութը հասկցանք, հասկցանք։ Անոր համար հաւատացեալը երանելի կը կոչուի, երջանիկ անձ է, երջանիկ անձ է։ Մաղթանքս է եւ աղօթքս է, մանաւանդ այս օրերու մէջ մեր աղօթքի volume-ը բարձրացնենք, որ Աստուած այցելէ մեր ժողովուրդին, մեր շուրջը գտնուող շուարած մարդիկ կան լեցուն։ Աստուած այցելէ, որպէսզի անոնք հասկնան Քրիստոսի ծնունդը, իմաստը հասկնան։ Թող մեր Փրկչին Յիսուսի ներկայութիւնը քաղցրացնէ ձեր բոլորի կեանքը եւ իր ներկայութեամբ ձեր հաւատքը օրէ օր զօրացնէ, մինչեւ ինք վերադառնայ։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի մեզի մեծ աւետիս։ Ամէն։ Շնորհակալ ենք Տէրոջը խօսքին համար։ Ինչպէս հրեշտակները աւետեցին Տէրոջը ծննդեան լուրը, մենք ալ իբրեւ Քրիստոսի աշակերտները ջանանք տարածել, աւետել բարի լուրը, թէ ինչու Քրիստոս աշխարհ եկաւ, որպէսզի մեր հոգիները բուժէ, որպէսզի յաւիտենական կեանքի արժանացնէ ամէն մէկուս։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուան։ 316-րդ երգը պիտի երգենք, որուն վերջին տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Հիանալի սէր էր փրկեց զիս մեղաց խորէն։ Հիանալի սէր էր փրկեց զիս մեղաց խորէն, պիղծ մեղաւոր կ'ապրէր հոգիս հեռու լոյսէն, լուսոյ վերջին շողն էր մարած, ինչպէս եղաւ, յարուց հոգիս երբ էր մեռած, սէրն զայս ըրաւ։ Սէրն էր գտաւ ճամբան փրկութեան, սէրն էր գտաւ դեղն հոգւոյս բուժման, սէրն յանձնեց Տէրս անարգուած խաչին, սէրն զայս ըրաւ, փառք անուան Փրկչին։ Սէրն վար բերաւ Տէրս որ զոհուի ի Գողգոթա, ինչպէս թշուառ մը փրկուի, ինչպէս կ'ըլլայ։ Սէրն հաշտեցուց երկնից հետ զիս, ան խաչուեցաւ, ներեց ինծի, փրկեց հոգիս, սէրն զայս ըրաւ։ Սէրն էր գտաւ ճամբան փրկութեան, սէրն էր գտաւ դեղն հոգւոյս բուժման, սէրն յանձնեց Տէրս անարգուած խաչին, սէրն զայս ըրաւ, փառք անուան Փրկչին։ Սէրն էր բացաւ լուսոյ դռներն արքայութեան, Մեծ զօրութեամբ պիտի իշխէ Տէր, հոն յաւիտեան։ Սէրն վերցուց զիս ցաւոց խորէն, նոր կեանք տուաւ, օգնութիւն չէր գար աշխարհէն, սէրն զայս ըրաւ, սէրն էր գտաւ ճամբան փրկութեան, սէրն էր գտաւ դէն հոգւոյս բուժման, սէրն յանձնեց ներս անարգուած խաչին, սէրն զայս ըրաւ, որ փառք անուան փրկչին։ Մեր սիրելի Փրկիչը, Տէրը, Աստուածը, կը խոնարհինք քու առջեւդ։ Այո, Տէր։ Փառք կու տանք, որ մեզ անհուն սիրով սիրեցիր։ Փառք քեզ, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր Յիսուս, որ մեզի համար գահդ թողեցիր։ Այո։ Օգնէ մեզի, որ մենք ալ մեր եսին գահէն հրաժարինք, Ամէն։ որպէսզի կարենանք, Տէր, քեզի համար ապրիլ, որպէսզի կարենանք մեր կեանքերով քու անուանդ պատիւ բերել եւ մեծարել քեզ։ Տէր, կ'աղօթեմ, որ այս օրերու մէջ այցելես մարդոց մտքերը եւ սրտերը բանաս, որպէսզի, Տէր, հասկնան անոնք ալ քու սէրդ, ճաշակեն քու սէրդ, եւ այսպէս, Տէր, անոնք ալ քու ոչխարներդ ըլլալով փարախիդ մէջ ապահով ըլլան, ուրախ եւ երջանիկ ըլլան։ Կնքես խօսքդ մեր սրտերու մէջ։ Ամէն։ Եւ կ'աղօթեմ, որ քու բարի ձեռքերդ մեր բոլորին հետ ըլլան այսօրուայ մնացեալ ժամերու մէջ եւ գալիք օրերու մէջ։ Ծնունդիդ բարի լուրը տարածողներ ըլլանք։ Այո։ Փառքիդ համար, ամէն։ Ամէն։